Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha All Party Hills Leaders Conference Village Committee Kesengpon Bangsolong Kache Tongdun Martin Rongphar General Secretary Dhonseri Constituency Rongasar Akehaisar Biren Singh Sinar President Akehaisar Longki Teron Secretary Ni Hanglangso Kadokawi Bangtrok Sikep Sose Armu Chetongdun Lapen Lamthe Jaipon Lapen RD Sitame Chipipon Bangsoa Committee Keseng Ponalong Sangpi Mina Bepi President Minuka Bepi Secretary Ni Hanglangso Sarsing Killing President Habjan PS John Timu Voter ID Aphan Kiklema Bang Alang Litum Penta Abang Phubang Phitin Aphan Voter ID Dorep Nangji Pusi Lamthe Jaipon Lumbajong Constituency APHLC Pen Kache Tongdun Sangpi Rita Kramsapi Women Wings Pen Lamtheke Jaipon ke Village Committee Arpu Kedo Anatum Anta Methang Arpu Cheklem Pon Pame Jia Phansi Ninga Klong Pen Arpu Ke Denga Tengsi Asai Kedo Anta Pachon Pon Pen APHLC Ahok Original Political Party Alongsi Inglong Akhe Kedo Anke Constitution Arona Teng Lapen 6 Sedol Ajakong Kelong Thip Jia Phan Lapen Non Ke Wangji MSC ke APHLC Aphansi Karbi Anglong East West Lapen Dima Hasau District Arad Do Anatomanta Kheyaki Songa Phan Karjap Thip Abang Phubang Phia Tuma Phansi Ingwai Don Pemenang Popusi Pachinipon Kese Bokolia District Atum Pen Pherangke Mai Kipapon Tovar Krongpli Along Penang Atum Amen Doloradim Amina Amen Chibipon Koktiti Atum Dopi Matijongni Phaikre Troxiarni Anarlo Por Phaibaji Siapor Malam Phuloni Constituency ke Parlo Center Ahithia Dunghet Kese Asai Hemalong Bokolia District Atum Pen Pherangke Mai Kipapon Pherangke Mai Kipaponang Kokathe Tovar Krongpli Section 3 along Mati Kese Asai Hemalong MLA Dorsing Rong Hangabang Amina Amen Chibipon Det Ajok Ningkang Samse Chipaklangpon Bokolia District along KSMA Phu Khonsing Timong Pen ke Pachini Ponalam Lake KSA Office Center along Tadopuke Penanganing Kan Mati Karbi Anglong Arada Tumta Chinilo Voipis Sitame MLA Dorsing Rong Hangabang Amen Chibipon Kok Laso Alam Joint Secretary Tensing Rong Pia Phanta Lamhoi Pidamlo Bonta Lamhoi le Pidam Det Sitame Non Puanta Alam Pang Samri Lasi Laso Along le MLA Kache Raida Aputhak Nitum KSA Song Pen Anso se Ingtang Kring Pen Che Song Ponji Lapenda KSA Asai Hem MLA Cherai Det Pu Pherangke Along Keklang Det Pen Pu Thotar Ni Pang Thek Theatum KSA Alama Ing Hupon Det Lasi Komad Abang Phusila Son Ka Choklema Mochini Det Aphi Pute KSA Song Pen Sodak Akang Sai Pado Ponji Puta Pachini Pon Meke Phaponatum Bokolia District Mai Phu Khonsing Timung Kongchon Bang Sukurbe Center KSA Branch Financial Secretary Dirsong Tokbiatum Pensi Mai Phapon Batailo Joint Secretary Banda Ka Pachini lo Athema Ing Samjin Pen Nilitum Alang Litum Pen Mane Ing Samjin Pen Pachunang Posi Nilitum Apatai lo Se Alang Tum Bangke Angko Bidi Kanglim Ziklem Pon Rong Posi Nilitum Laso Long Le Bangke Nilitum Chelong Le Tik Bangke Litum Lake Sodak Ben Chisong Pon Pu Lasi La Bangke Kadok Veta Chini Hurlo Athema All Karbi Anglong da Chini lo Sentara Long ke KSA Office do Pukake Pini Penapengeli Lake 1986 Pen Sigedu So Posila MLA Dorsing Rong Hang Laso Pota Security ada bangke la bangke chok chilo la sini tumbak sodak men chisong pon popusi kado goi phanda pachini pon la Duarbagori Press Club Amahang Pathek Pontanglo Duarbagori Constituency along Pherangke Atumdo An Chingrom Rapet Dam Rapet Klem Rapet Nang Pupen Duarbagori Press Club Pu Amahang Pathek Ponlo Lason Sike Damtang Phaikoni ni Phaikre Narkep Arni Deitor Mini Stadium along Duarbagori Apres Atum An Chingrom Rapet Klem Dam Rapet Jiaphan Duarbagori Press Club Pu Amahang Pathek Pontanglo Bangsoa Mai along Mai Kachari Pona Bangke Arjison Rongphar Pensi Mai Chari Ponlo Bangsoa Hut Alohiman Pen Kache Tongdut VDC Chairman Saikoi Rongphar Lapen District Press Club of Karbi Anglong Meiphu Digonto Teron Kongchon Bang Danielson Be Mongol Singh Ing Hilapen APHLC KSA Atum Pendanglok Penang Anket Hege Dingatum Chetongdun Halapu VDC Chairman Sarkoi Rongphar Pen Kaningje Ponatengke Nonda Duarbagori Press Club Pu Keseng Ponke Mesenlo Lapen Duarbagori Along Kapaching Thorja Phansi Press Atum Ke Klem Ke Damalong Cherap Cheto Dun Popusi Ningje Pon Lason Thak Thaksi Halapu District Press Club of Karbi Anglong Meiphu Digonto Teron Pen Kaningje Ponke Duarbagori Press Club Atum Keseng Ponke Mesenlo Lapen Duarbagori Press Club Atum Ke Klem Ke Dam Along Ansirami Cherap Cheto Dun Vekji Pusi Ningje Pon Hapu Duarbagori Press Club Keja Ponjia Phan Bidya Singh Ingleng Dun Meiphu Arjisong Rongphar Kongchon Bang Rajesh Teron Dun Kongchon Bang Rangsina Be Lapen Kapre Katuma Phan Sitami Arpu Piponlo Lapen Kacho Phapon Alohi Atum Kache Tongdona Tuma Phan Anta Duarbagori Press Club Atum Sitami Kachoro Pajirpon
Kardom, nanti tum kedoan media hejan saya deh lo pini ke, asi kedoan track jam channel pen, tum an pandami nilihin pen, prangsi Kardom pajir lo, pini nili tum Karbi Anglong District Press Club of Karbi Anglong, acun bang akai Daniel Sonbe, lapen Sports Secretary akai Mongoling hi, lang litum pen nili tum wang rapet siladak Dwarbaguri Press Club amhang apathek. La so mai long la dak daithor mini stadium mang si pini amhang pathek ponlo la pen pini la bangso district Dwarbagari Press Club amhang pathek amai long nilitum nang chitong pen ningarong piglo la si nilitum district press club hin men stame Dwarbagari Press Club amhang pathek pen kewang jilang arni ansu se kang tang konji la solong nilitum hirjume pajir dunlo la pen nilitum district press club hin men stame kenang sot asayang deng kedo anlong sitame kacerap cetu dunyi man senili tumta alang litum han lamcak cipi dun lo lapen mo kewang jilangan ni sitame sorkar pen ko PPC government pen PPC awar sai kilong ji along ke claim gadam kacerap cetu dunang ye along an sitame nilitum cerap cetu dun pobusi nilitum alang litum han lamcak cipi degang